Hnub no peb yuav los tham me ntsis xov xwm txog Siv Yis Ntuj Neeb thiab ntawm wb txoj hauj lwm nawb. Nej sawv tsees nej sawv daws los nrog peb koom thiab wb yuav tham qhov meej thiab qhov tseeb rau sawv daws tau mloog. Yog kawg lawm, hnub no peb yuav los tham txog peb txoj hauj lwm dag uas peb tau los dag tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Nej sawv daws npaj siab los nrog peb koom na, koom es peb tham kom mej paub hais tias qhov meej thiab qhov tseeb. Siv Yis Ntuj Neeb, wb ua tas li no lawm, tib neeg Hmoob nyob rau lub ntiaj teb na lawv twb tsis tshawb nqa wb li, wb twb tsis tau nyiaj coj los siv li. Es txij hnub no ces ntshe kuv yuav tsis tawm tuaj rau hauv YouTube no nrog koj tham lawm os Siv Yis Ntuj Neeb. Ub, cov niag Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no ua cas yuav tsis txhawb nqa koj thiab kuv hlo li? Wb ua YouTube tas li no los lawv twb tsis pab txhawb nqa wb, lawv tseem muab wb hais ua dau ua dig. Ub, Siv Yis Ntuj Neeb, kuv xav hais tias ntshe koj tes hauj lwm uas koj pheej niaj hnub ua rau peb sawv daws ntawd ntshe tsis muaj qab hau lawm, vim rau qhov hais tias koj ua tas li no los twb ua tsis tau tiav li na Siv Yis Ntuj Neeb. Ub, Nruab Npis, kuv xav hais tias ntshe kuv raug a paug thiab yawg daws muab kuv dag lawm lauj. Ua tas li no los yeej tsis tshwm sim li thiab, txij hnub no ces ntshe kuv yuav tso tseg lauj. Siv Ntuj Neeb, txoj kev ua neej ua yaig li koj ua ko es puas yuav muaj hnub uas tau teb chaws na? Ub, kuv saib mas txoj kev ua neej ua yaig ntawd ntshai tsis tau teb chaws li os cov yawg. Ntshai paug thiab yawg lawv pom koj ua neej lawv dag dag koj xwb os Siv Yis. Ub, Ntsuab Npis na, thaum uas kuv mus ntsib paug thiab yawg lawv, lawv yeej hais tiag tiag, hais muaj qab muaj hau li ntag hos, tiam sis niaj hnub nim no ces hais lub sij hawm dhau ib lub sij hawm los tsis muaj tseeb li as Ntsuab Npis. Ub, Siv Yis Ntuj Neeb, yog li ntawd ces txij hnub mus yav tom ntej ces koj es txhob mus ntsees ntsees pog thiab yawg lawm, wb thiaj li tsis txog neeg ntiaj teb muab wb cav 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 thiab muab wb tshuav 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 lawm Siv Yis Ntuj Neeb. Ub, Ntsuab Npis, ntshai pog thiab yawg lawv lam dag kuv xwb. Niag pog thiab yawg lawv mas muab saib los txog mas ntshai lawv lub siab kuj phem kawg nkaus li thiab, dag yus ua hnub ua. Ub, Siv Yis Ntuj Neeb, txij hnub no mus rau yav tom ntej ces koj yuav ntseeg lawv ces ntseeg xwb lauj, kuv ces ntshai yuav tso tseg zuj zus tsis ntseeg lawv lawm lauj Siv Yis Ntuj Neeb. Ntsuab Npis na, kuv los yog tso lawv pog thiab yawg lawv dag xwb no, yog tias tsis tso lawv dag ces kuv twb tsis ua kuv tes hauj lwm los tav li no lawm thiab os. Txij hnub no ces kuv tsis ua lawm thiab Ntsuab Npis. Siv Yis Ntuj Neeb, thaum kawg no es wb tham los li xaus li no lawm xwb es, koj puas yuav muaj lus hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txij hnub no mus yav tom ntej tsis txhob mus ntseeg pog thiab yawg lawv lawm thiab xwb na? Ntawm no kuv yog Siv Yis Ntuj Neeb Hmoob tug uas tsis yog Hmoob tug cawm seej lawm. Kuv tso pog thiab yawg lawv dag kuv lawm, kuv hais rau nej tsis txhob mus ntseeg ntseeg tej ntawd lawm tsis muaj qab hau na. Kuv ntawm no kuv yog Ntsuab Npis, kuv hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txij hnub no nej tsis txhob mus ntseeg ntseeg tej xov xwm cuav ntawd lawm, nws tsis muaj qab hau na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Siv Yis Ntuj Neeb, thaum kawg no es koj puas yuav muaj nkauj hu rau sawv daws mloog lawm thiab na? Vim rau qhov tias peb twb tham los xaus li no ces koj yuav tsum hu ib zaj nkauj rau sawv daws tau mloog thiab mas Siv Yis Ntuj. Ntsuab Npis, leej twg yuav txawj hu nkauj na? Nkauj es kuv tsis txawj hu li os, kwv txhiaj los kuv twb Ub, Siv Yis Ntuj Neeb, yog tias koj tsis txawj hu ces kuv lam hu ib zaj rau sawv daws tau mloog na. Ub, yog koj txawj hu ces koj hu kiag peb mloog xwb lam as. Kuv hu na, ua cas niaj no peb dob sib tham los xaus li no, peb yuav sib ncaim thov nej sawv daws nyob zoo no xwb. Lub sij hawm no peb los tham xov xwm los xaus li no lawm xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob zoo. Yog tias nej nyiam peb zaj clip no thiab no ces nej pab peb đăng ký rau hauv qab ntawm ko na. Yog kawg na, yog tias nej nyiam lawm no ces nej pab wb đăng ký tso thiab lwm niaj lwm zaus wb thiaj li muaj sij hawm los ua hauj lwm thiab los tham rau nej sawv daws tau mloog thiab na. Nyob zoo os sawv daws.